the bloggers wey dey this country for this Nigeria, I wan make una come close. I wan talk to una. This video wey I dey make now na for all the bloggers. Some of una wey be say any small saga wey Very Dark Man get for inside social media, pam, before 2 minutes wey him dey post am, una don grab am begin take am do content. This time around, last time I ask una say, how many of una wey dey, all of una wey be say una dey copy things wey dey reign immediately to take am make content? How many of una don copy the way wey Very Dark Man dey do? This time around, this Very Dark Man no be only say him dey fight for the poor, him dey fight for people wey dem dey oppress. No be only that one, Very Dark Man philanthropy for this country. Just come look this video, come see how Very Dark Man take dey empower the youth. How many politicians fit do this kind thing wey Very Dark Man dey do? All the youth sef don dey even send application to Very Dark Man. Abeg, this man, which kind human being you be? I don talk am before say if we get 1 to 10 of Very Dark Man, this country go change. Imagine say dem carry power wey, the kind power wey this man need, give am for hand. Tell me who fit dey suffer. See how this man take dey support the youth. He take dey employ, in fact, na big employment because he dey help them from every way, every angle to make sure say the youth survive. He no dey like to see where youth dey suffer. He no dey like to see where dem dey suppress youth. He no dey like when dem see anything wey dey happen to the masses of this country. And when I dey talk, una go say I don't know wetin I dey talk. Just watch this video now, make you see how Very Dark Man take dey empower the youth of this country. And you tell me say this man no know wetin. Why be say na bloggers? Why be say na only when the Very Dark Man dey fight, or when he dey get saga, or when una dey see say maybe one problem come one side, or una see say one problem come wey be say una see say no go comot, una run go dey post am. Una go run dey come out dey post am. This one now don tie wrapper. Oh yeah, now I don watch this video for long. Wait, make I see any blogger wey post am or share am. I no see. And I say make I make this video as I come across am. Make I make this video to show people wetin this man dey do wey make we call am philanthropist. Check the thing wey this man dey do. Make you know say true true, na God send am from heaven. God no dey come by himself, but he go come through somebody. See the way they elevate the youth from poverty. See the way they elevate them. Just watch this video, abeg. I don tire to dey talk. Watch this video, make you see wetin dey happen. Because the way wey this thing be now, in fact, e don tie wrapper. Do am make we see if you know say your mind strong. No be to come say, "I wan do giveaway, follow my page, do this one." E no beg you to follow page. E dey do im own direct, live and direct. E go dey empower youth, youth go dey see am koro koro. As you dey submit application, na so e dey read you out, and na so e dey give you. Don't wait. No come tell us say, "I wan do giveaway for people wey go follow my page or wey go share my video." We no want that one. Do the normal one, make we see am as e dey go. Abeg, watch this video. Watch am, make you see wetin I dey talk. Right, so if you see your name here, I'm giving you 250K so that you go and learn work. You understand? So I like this application. Let me quickly read. Now, before I read them, if you don't see your name, you can still comment, right? I'll still be picking people as the spirit leads, right? But you know, I initially said 1 million for four people, so let me quickly read. So Ugochi Chikezie, I love this application. I said, "Dear Very Dark Man, in the respect to the video you made, I, Chikezie Ugochi, wish to show you my interest concerning the learning of handwork. I intend to learn mechanic, which is what I have passion for. Please, sir, I'm looking forward to your response. As you do, may God bless you." Now, this is a girl that wants to switch role. Unlike, you know, woman sef fit learn mechanic and you go make more money. That is what is even funny. You make more money. No be say, "Hey, do this one." No, switch roles sometimes, make money. So another one is Jah Bless Avose. "Good morning, sir. I will be glad to meet you and need your support of my work. I want to learn how to fix CCTV installation. I promise I will not disappoint you." I love this. This is number two. This was on TikTok. The first one was Facebook. So this one is from YouTube. "Dear Very Dark Man, from Risky Power. My name is Emmanuel Sylvester. I'm a native of Akwa Ibom State and I reside in Port Harcourt. And, oh God, I reside in Port Harcourt and I have the passion to learn solar installation, blah, blah, blah." So I like this application. It's all good. And then the one from Instagram, because I got one from everywhere.